Paulo Rey and Ricardo Giao, Lisa Nulud, Sian, Kathleen and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Carlos Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, BM Mylene Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius, and Victorio Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Abelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Annie Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sicat, Leynel Gosum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Al and Lisel Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Paharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lisel Sapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sofia Adriel Paharit, BNP Choir and family, Braulio, Abreta, Raymal, Ralph, John, Romel, Rainiel, and Rodenel Manlutak. Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Maitoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marcel Mariano, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Roel and Katrina Diwa, Rodinel, Carlota and Stephanie Blair Manlutak, Nicolas Paz and Nicole Ann Diaz, Bong and Marley Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas, and Amalia Guevara, Ner and Gisette De Jesus, James and Elisa Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Arnold, Ibet, and John Wilfred Sales, Dolores, Lutgarda, and Virginia Sanchez, George, Flora, and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, June, Wilma, and Nazer Ray Sanchez, Louie, Joyce, and Kelan Bangcolita, Christopher, Hazel, and Beth Bansil, Kyla Galvez, Von Sadsad, Crisen, Christopher, Nicole, and Zenaida Cuenco, Remedios Taruk, Leng and Biling Santos, Roxanne and Francis Santos, Maricel and Jepoy Santos, Agnes and Joel Santos, Uzi Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Joshua and Colleen Parbo, Liangco Zeus Torregrosa, Hans and Jace Carlos, Faith and Hope Bitug, Eric and Joy Carlos, Annie and Fatima Bitug, Ed Paul and Nicole Torregosa, Nico Sian and Natalie Parbo, Christopher Palagio, Chito and Irene Between, Lilia Perez, Divina and Oscar Zeta Sate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonso, Iris, Jomay and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao, Between family, Dimalanta Santillana, Sagmit, Giao, Ocampo and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Herminio David, Angelica Pabustan, Ronald Hernandez, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Rueso, Mark Anthony Rapaypay, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regara, James and Margie Supin, Dave and Maricon Stewart, Brian and Marlene Letter, Willie and Tess Poyowan, Christine Joy Poyowan, Jimmy and Lou David, Poyowan Pajardo family, Joseco family, Fred Alonso, Leng, Tim, Kat, and Greg Between, Jesus Ocampo, Brian Ocampo, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manifor, Jerome and Analisa Pagaragan, John Steven and Kathleen Manifor, Hazel Jade and Thea Manifor, Dian Enrique and Joy Ocampo, Otis and Audrey Laksa, Allen and Luis Ocampo, Chito and Jonali Lansang, Frido and Julie Ann Infante, Jobel Cleland, Cathy Harito, Josefina Ramos, Anea Alvin Adrian, Abigail Sahagun, Nico Reyes, Aisa David, Edward Miguel, Candida Miguel, Laika Dayan David, Bong Ellen David, Tony and Reby Sahagun, Myla, Maiko and Nico Bautista, Larry and Mirna Abando, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky and River Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, and Sherry Liangco, Michelle and Prista Mondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, and Javier David, Melchor, Clarita, and Mau David, Melay and Bong Danan, Mandrick and Micaela Erica Liangco. Para king makapasubaling kayadunan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sheltness, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diguacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Junior Kayanan, John Alfred, April, AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Alain and Kyle Lasco, Angelo Minaves, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Ching and Divine Clemente, AC and Jonah Soriano, Sena Yvonne Lasatin, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Abner Eugene Gozum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer and Regine Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Junse Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, VJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Rodel and Arcely Garcia, Mark Ener, Jerry and Michelle Ann Faarit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Nova, Neil and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sali, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph Raymer and Mariel Laika Manlutak, Chantel Vinis and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongul, Milet Tamayo, Redson Eero Valencia, Glady and Elmer Avancio, Roy and Rosemary Escavillas, Xavier Slidey and Vanessa Avancio, Xavian Avancio, Sairi and Aisel Escavillas, Joel and Marian de la Cruz, Grace and BJ Corral, Nick and Sally Serivener, Edwin and Ret Tolentino, Kiambao family, Mark Ivan Sanchez, Wenzel de Vera, Maria Cristina, Erwin and Clay Sanchez, Roselyn May Bitwin, Arcely, Rodel, Prince, Rosalina Kayanan, Christopher, Clarice, Faye, Fran Angel, Hilary and Uesel Kauleng, Janet, Jasper, Andre and Jari, Kent Lampara, Precious Ella Shirley, Ian Boroblin and Lanciano, Froilan Dalit. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joben de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Aime Uco, Corazon Bitug, Teresita Sarasa, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Teris David, Terry Davis, Josie Inco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lisel Bitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jane Lagman, Louis Gozum, Ramon Tuason, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Visel Estela, Julian and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Aurea Kayanan, Salvacion Dizon, Epifania Liangco, Melchor David, Santiago and Joe Tantenco, Ray Tess and Aime David. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Floiran, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerado, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anecleta, Domingo, Emmanuel, Piping Between, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Pauling, Jose, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Elfreda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalia, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Luceria, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa, David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marcial, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serapin, Rosalina, Victorio, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Senior, Aurelio, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie, Nico, Crisanta, Roxana, Lydia Paule, Caleb, Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Guseria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michelle, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolino, Apolonia, Herminia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonio, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Eronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentino, Reino, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Marceliano, Angelina, Roel Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julita, Eduardo, Jesucito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virinia, Pablo, Bernabella, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Aisha, Ricdale, Juanito, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Senior, Magdalena, Amelita, Herman, Maria Lydia, Marcelo, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Purita, Mariano, Eusebio, Artemio, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, Ian, Rolando, Marina, Andres, Birines, Alejo, Carolina, Fidel, Furing, Virilio, Jose, Goido, Florencio, Iluminada, Lucia, David, Faustino, Roque, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Ramon, Jesus, Virinia, Atanasio, Maria, Roelio Junior, Roelio, Marian, Chelu, Jose, Poleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Abelardo, Gaviola, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancio, Jesus, Prudencio, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Roselina, Renz, Ben, Paul, Milagros, Irene, Justiniano Senior, Rapi, Lourdes, Roelio, Lorenza, Lucila, Marcelito, Melania, Magdalena, Albert, Estrelita, Gonzalo, Oscar, Socorro, Erlinda, Bernadette, Paz, Louis, Francisco, Urbano, Teofilo, Segunda, Ernesto, Pedro, Remedios, Ventura, Carolina, Vicente, Juan, Lourdes, Jobert, Pacifico, Angelita, Dominador, Victorio Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Pasencia, Miguel, Cora, Corazon, Jerry, John and Ernie King, Ryan, Jesse, Ronnie, Nuring, Humbiliana, Pido, Among Popong, Alicia Ocampo, Ireneo, Rosalina, Eloisa, Julieta, Valentin, Belen, Pablo, Maria, Julio, Eliberto, Janso, Joanso. At lalung-lalu na pu detang ala nang makakaganaka karela. Hello, sound check. Testing mic 1, 2. Sound check. Testing mic 1, 2. Sound check, 1, 2, 3. Sound. Sound check. Sound. Sound check, 1, 2, 3. Sound. Hello, sound check. Sound check. bantang daratang nang kebaitan, misan pakalsayan ya, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya. Yatung kasalukuyan, tutu nang pangabalanan, tula mung pasalimpapan, ligayang sula-sula mu, ing tutu na ning Ginu, tutu nang Ginu, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya. Busal ning kabalisan at busal na ning kalungkutan, sabla-sabla magsaya la, angat mu king kapanayan, ing sabla ibayungan, at ing sabla pasantingan. Karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ibie tamu keti king yatu, ing Ginu yang ilub tamu, king pamilya at king obra, mamaglimbang aliwa pa, karing pusu bale tamu, lipunan ibayit ya, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing Dios yang paligayan at ing tau pakamalan, ing anak nang mibait, meging anak na katangan, ing kapayapan dela na, iti pakanatilyan. Karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya. Umalala a misteryu, e na alirik ning tau, Dios Anak mibait ya, ing dimut e ngalan daya, o misteryu ning lugud na, lusung papapagmulala, karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya. Karanaw metana, pagsariang panyatang na, Ginu salubungan ya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at lugud at tula ning Ginung Jesus manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, maniwala ko pu, ing Dios kaluguran na katamu ngan. E sasawang lulugud, e papagal lulugud kekatamu, e ya tuknang lulugud kekatamu. Anya mitmung kababan, manalangin tamu pu kaya, kilalanan iting lugud na, at manyawad pakalulu karing dakal tang kasalanan at pamagkulang king Dios Ibpa. King katahimikan, tahimik ta pu saguling manalangin, makisabi king Dios. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ing ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang at talapangabus ning ketawan, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu king sepupunan nang Birhen Maria. King pamikayagum na king kekaming pangatau, mipagkalamanan ming mirakayanan king kekang pangaDios. Uling ya Ginu ya at mibibie ya, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak na ka waring leon, pasibayu kang sasalikut kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setru kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya itang talan king setru mu, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran, king kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keka yang pamahalan, ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. King panaun a lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan man. Mananu na sanang ing labuad magkalub yang dakal a kanawan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da, ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan keya lang saupan. King panaun a lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan man. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote ning yatu. King panaun a lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan man. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. King panaun a lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan man. King panaun Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piakitan karing pipumpunan nang Jesucristo, a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham ay anak ne i Isaac, i Isaac anak ne i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ay anak na la ri Tamar at Fares at Zara, i Fares ay anak ne i Esrom, i Esrom ay anak ne i Aran, i Aran ay anak ne i Aminadab, i Aminadab ay anak ne i Naason, i Naason ay anak ne i Salmon, i Salmon ay anak ne i Booz kang Rahab, i Booz ay anak ne kang Ruth i Obed, i Obed ay anak ne i Jesse, at i Jesse ay anak ne i Aring David. I David ay anak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon ay anak ne i Roboam. I Roboam ay anak ne i Abias. I Abias ay anak ne i Asa. I Asa ay anak ne i Josafat. I Josafat ay anak ne i Joram. I Joram ay anak ne i Uzias. I Uzias ay anak ne i Jotam. I Jotam ay anak ne i Acaz. I Acaz ay anak ne i Ezekias. I Ezekias ay anak ne i Manase. I Manase ay anak ne i Amon. I Amon ay anak ne i Josias. I Josias ay anak ne i Jeconias ampon ding kayang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala da ring Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ay anak ne i Salathiel, i Salathiel ay anak ne i Zorobabel, i Zorobabel ay anak ne i Abiud, i Abiud ay anak ne i Eliaquim, i Eliaquim ay anak ne i Azor, i Azor ay anak ne i Sadok, i Sadok ay anak ne i Iaquim, i Iaquim ay anak ne i Eliud, i Eliud ay anak ne i Eleazar, i Eleazar ay anak ne i Matan, i Matan ay anak ne i Jacob, i Jacob ya ing tata nang Jose a asawa nang Maria, at i Maria yang ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Anya e gana-gana labi lang apat ding lahi manibat kang Abraham angga kang David, labi lang apat ding lahi manibat kang David angga king pangadala da ding Israelita anting bihag karin Babilonia. At labi lang apat ding lahi manibat king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal pu salamat kekayu ngan. At makibat kong masikan. Salamat pu. Mayap a bengi pu. So, mumunan dili sana pu aintindian yu at panupaya yu, binalik ta keni kilub pisamban ing misa. E ku buring mabasa kayu, pasibayu. Deta pung mengabasa, miambunan napun, pasalamat ko pu king Dios, mitugtug ing grasya kekatamu. Deta pung sinipun ampong melagnat, panupaya yu, daragdagan na ning Dios ing kapibabatan yu ampon sakripisyu. Amen? Amen. Okay, ini pu ing tema ngeni. Kapibabatan ampon sakripisyu. O ini na naman ing ebanghelyo. Memorya yu ne siguru. Balang kaduang aldo ning simbang bengi, babasan la reng makaba, makapagal, makasunga, makabaligtad dila, reng pipumpunan deng 14 times 3 ninunu ning Ginu tang Jesucristo. E no sinawa reng Hudio. E ta na mu naman sinawa, banwa-banwa, babasan ta la dening makabang, makabang, makabang listahan da ring lagyu. Nanu pu ing mayap a balita karening lagyu ngareni? Nanu ing masanting a balita para kekatamu? Simple mu pu, tandanan yu ini. Simple mu. Ing Dios, kapilan man, e ya sumawa, e ya tuknang, e ya magal, lulugud at lulugud kekatamu. Tandanan yu pu ita. Ing Apung Ginu kapilan man, e ya tuknang, e ya sumawa, e ya painawa, e ya magal, lulugud at mamakalulu kekatamu. Datang ya at datang ing Ginu. Munta ya at munta ing Ginu maski nang malyari. Mibait yang pasibayu ing Ginu anggang nang malyari. Anggang kematen tamu, anggang mate tamu, ing Dios atyu ya pa rin. Ini pu pu ing buri nang sabian dening makabang lagyung areni. 14 a lahi, times three generation. Balang tau kanita, mabibie at least 100 years old. So, 14 times 100, 1,004 times 3, aku na balu. Pilan banuang menaya la ring Hudiu. Menaya la keng pangaku ning Dios. Atin nang mete karela, atin nang sinawa karela, atin nang sinuku karela. Pero ali ing Dios. Tiparan na ing pangaku na, dintang ya't dintang, mibait ya't mibait, datang yang pasibayu anting pengaku na kekatamu. Even if it takes 100 or 1,000 years. Ita pu ing mayap a balita kekatamu. Kalupa ne pu ning kwentu tamu. Mekaba nang mekaba ing kwentu tamu. Mekaba nang mekaba ing daing tamu. Mekaba nang mekaba ing saingsing tamu. Alang kapupusan, alang, e tutuknang ing daing tamu. Banua-banua sasabi tamu, masakit ing bie, maling panyaliwan. Banua-banua pu ining complain tamu. Ay, maling gas ngeni, maling sibuyas. Sali kang, nanung lutu itang king Angeles? Sisig. Ala na kanung sibuyas, uling maling sibuyas, puru niyang babi. Ala nang kalamansi, ita makanyan. Maling mitatas ing gas, mabawas yang 10 sentimos ing gas, mitas ne man 10 pesos. Alang tuknang ing traffic, ay, nung munta ku San Fernando ngeni, alang tuknang, darakal la ring manaya, darakal ing problema, darakal ing saingsing tamu. Mekaba nang mekaba ing daing tamu. Kalupa da reng makabang listahan ding pipumpunan nang Jesus. Pero ngaku pin pu, ining mayap a balita, maniwala ko pu, tana ne, ing Dios kapilan man, e ya sumawa. Lulugud, mamakalulu, mapaglunus kekatamu anggang angga. Maniwala ko pu. Anggang miras 100 years, 1,000 years, ing Ginu datang at datang anting pengaku na. Atin pung kasabian, balang 100 years kanu ating mibabait a tau para isalba na katamu. So maybe we have to wait more. Manaya ta pang another 100 years, bayu miras, bayu ne naman datang ing kalupa nang Ninoy kekatamu. E menaku i Ninoy, maniwala ko pu. Deni mu mag-troll-troll karening kain. Makanyan man kwentu tamu, e tana sinawa. Deng elect tamung opisyalis, deng bobo alang balu. Deng elect tamu, pipilian tamung opisyalis, deng atin nang bahid kurakut, atin nang mama, at no kabobuan, e da balu ing gawan da. O, mibabata ta na naman, maluat na naman. E tana mebiasa, e. Ilang-ilang boboto tamu. So, e ko mag-complain king Apung Ginu. Anya sasakit, patuloy sasakit ing bie. Pero ngaku pin pu, ing mayap a balita, wa pin ini. Ing Dios, datang ya at datang. Atin ku pung babasan libru niya, mag-aral ku king theology, ngana, three-fourths of patience, three-fourths of faith is patience. Maragul bahagi na kanu ning kasalpantayanan, aliwa itang maniwala ka king Dios, aliwa itang ining panualan mu, ali. 75% of our faith ing kasalpantayanan tamu, wa pin itang biasa kang manaya. Malugud, mapagkumbaba, mapibabata, mapagsakripisyung pamanaya. Pamanaya. At ing Dios, ini ing bendisyunan na. Akuwentu ku ne pu yata ini kekayu, at nung e ku magkamali. Atin kung kakaluguran, tutu ini, atin kung kakaluguran. Talasawa ya pu. Mibabata ya keng asawa na for 17 years. Ining asawa na bubugbugan ne, panampalingan ne, at ne katamad, lamaran ya, ala yang pakialam king bie, makakera ya mu, ining babai yang magobra, pero talagang abusuan ne pa ining asawa na. Pero ining kakaluguran ku, mibata yang menaya. Penaya neng magbayu ing asawa na. Uling e ne buring misalbag deng familia na, reng anak na, e na buring dagulang alang tata. So, ing gagawan na pu, bengi-bengi, pi-pray over ne ining asawa na. Ginu, ngana, kunin mo na po siya, ngana. Alip, alip. Pangadi ne ing asawa na, baka dita magbayu ya. For 17 years, a mibabata ya. Then finally, minsan abak migising ya, bigla ne mung migbayu ing asawa na. Ngeni at ne kaganaka, anggang pa uma ya buldit uma ne ning asawa na. Uling maniwala ing asawa na migsakripisyu ya kaya ining babai. So, talaga migbayu ya pu. Oneng, pilan mung bulan, pilan mung banua ita, metupad ing panalangin na, kinua na ne ning Lord. Pero bayu ne kinua, migbayu ya, migkonsuelu ya king asawa na. Tutu pu ini. Atin ku naman metung kakaluguran, siguru pu ring balu ya. Me-stroke ya pu ing asawa na. And then me-comatose ya. Anting yang gule, bala matudtud ya mu. Pero mabie, mangisnawa ya. Oneng, ala na. E ne kikimut, e ne migmulagat, ala, makakera ya mu. For 10 years, ha? For 10 years, sisese ne ining asawa na, pakanan ne, pengwan neng nurse, pibiling-biling de, 10 years, magit 10 years, pibabata ne ing asawa na. Menaya ya dugu, menaya. Sabian da ring kakaluguran na, "Ay, kuanan mu ne tubu, paburen mu neng mate, ala ne ring silbing asawa mu." Pero ali pu, malugud yang menaya kening asawa na. At minsan aldo, sabi na, ing asawa na yang sinuku at pepainawa ne mu rin. Binindisyunan na ning Dios itang malugud nang pamanaya king asawa na. Amen? Nung biasa kang manaya kalupa na ning Dios, ing Dios, maniwala ku, bindisyunan na ka. Aku mu pu, inyang me-opera ku, pasensya na kayu, ini parating kuwentu ku. Anyang me-opera ku pu, linub ing nurse, dinilu na ku, in-alcohol na ku, disinfect da ku. Alas 5 ning abak. Talagang sinave da ku, tinagan da mu ing buak ku, pelalung bikote ku, leko da, pelalung, e gana-ganang buak, sinave da. And then, bigkera ku pu, menaya ku. Balu yu nanung oras da ku kinua para maopera, alas 2 ning gatpanapun. Alas 5 ning abak, balam, babi kang manayang katayan da. Kinua da ku alas 2 ning gatpanapun. Anyang linub da ku king operating room, alas 2:30, lingo na ku, siksakan da na kung pakapata. Then, mipatudtud na ku, e ku na balu. Pero balu ku, tauli ku linawe relo, 2:30. Anyang migising ku pu, ikit ke ing relo, 5:30. Ba, kabilis, ngaku, 3 kung oras me-opera, ngaku keng sarili ku. Ngana ning nurse ku, "Ali pu, Among, 5:30 na ning abak. Labi kung metung oras king operating table," ngana. Kaluat. E ku man balu ita. Pero balu yu pu, sabian da ketang ICU, adwa la pu ICU king Heart Center, itang cardiac ICU, ampong ICU regular. Adwa ku pung aldo dapat ketang ICU. E ka gagalo, alang milulub karin, pwera reng nurse na me-swab na, uling dakal tubu, bayu kang opera, bayu la sugat, kada ku makakerang makanyan karin. E man pu miras ing adwang aldo, 1 and a half day ku mu, piglako da no reng tubu. Kaybat dinilu da ku ring nurse, piniblas da ku, sinuklen da ku, e ta da ku kilwal. Pelakpakan da ku pa. "Yay, Father, congratulations," ara. Normally, 2 days ka keni, pero ali, 1.5 day ku mu linwal. Wa, agad da ku linwal kasi pepa-bless la ngan tunggal-tunggal kanaku. I metung Bisaya kanu mikayanak, i metung pa-bless ring familia na, i metung pa-bless. Wala na aku. Pero balu yu pu, mabilis, mabagal, e ku balu. Pero ini pu ing sabian ku. Aliwa mu itamu ing manaya king Apung Ginu. Tandanan yu pu ini. Aliwa mu itamu ing manaya king Dios. Na datang ne, iligtas na katamu, saupan na katamu, aliwa mu. Maniwala ko pu, ing Dios, biasa ya naman manaya kekatamu. Wa, saguli mu ing me-opera ku, after 2 months, atyu na ku na naman keni, balamu, e ku man minanu, ne? Pero susungan na ku nini, kaybat na nini, kera ku, ne? Ta makanyan, mabilis, 2 months mu. Pero baluan yu pu, ing Apung Ginu, penayan na ku for 30 years. Penayan na ku ning Apung Ginu, e sinuku, penayan na ku for 30 years, ba kung magbayu isip, ba kung palitan ing ugali kung mamapangan steak, ampong hamburger, ampong mayumu, ba nang ilako itang ugali kung parating maliswas agad-agad mimimua, anggang ngeni. Sabian nang metung EMDC, anggang ngeni, e mu mimimua ka. E pa siguru yari kanaku ing Apung Ginu, ngaku. Anggang ngeni manaya ya. Maniwala ko pu. Pati isipan yung itamu mu ing manaya king Apung Ginu, ali pu. Ing Dios, maluat neng manaya kekatamu. Batang maging maganaka, batang maging malugud, ampon makalulu. Ban kanita, ibait neng pasibayu ing anak na karing pusu tamu at busal tamu. Amen? Amen. Tauling kuwentu. E ku na balu nung akuwentu ku ne naman ini kekayu. Minsan pu ating metung taung mangadi king Apung Ginu. Ngana, "Dios, pwede ku pung manyad metung milyon? Kailangan ku la mu, atin ku pung utang dapat bayaran. Please, give me 1 million pesos right now, Lord. Please, please." Ngana makanyan. Dimdam ne ning Apung Ginu, pekibatan ne ning Dios. Ngana ning Dios kaya, "Balu mu, para kanaku, ing metung milyon, mengari yang metung sentimo. Ing metung aldo, mengari yang 100 years para kanaku." So, pekibat na ning Dios, ing metung milyon, mengari yang metung sentimo para kanaku. Ing metung aldo, mengari yang 100 years para kanaku. O sige, ngana ning tau, dinan mu na ku mung, anggang metung mung sentimo, Lord, ngana. Kaybat mekibat i Lord, o sige, manaya kang metung aldo. Iya manikwa. Ikwa. E la kanu explain deng kuwentu e. Ulitan ku ne mu. So, ngana ning tau, "Lord, give me 1 million." Mekibat ing Apung Ginu, ing 1 million kanaku, mengari yang metung sentimo. Nung makananu ing metung aldo, mengari yang 100 years. So, mekibat ing lalaki, "O nung makanyan, Lord," ana, "dinan mu kung maski metung mung sentimo." At mekibat ing Apung Ginu, "Okay, wait for me for a day." Ay, kwadi, kwadi. Very good, very good. Yeah. Ita mu pu. So, ngening Pasku, sana mabiasa tang manayang mitmu lugud king metung at metung at king Dios. Amen? Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atyu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu ban iligtas na katamu at gawan talapagmana king ligaya karin banua. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ulitan taya pu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban maniwala kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing aluk nang kaligtasan at dibinung pangaanak, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de karing pibale-bale ra i Kristong Tagapagligtas, at mibie-bie la anting karapat-dapat a anak ning Dios, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasang Kristo, at ing dibinung pangaanak, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Para karing kapatad tamu pung mag-wedding anniversary, i Monching ampo i Med Sahagun. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Irene Joseco, Luisa Competente, Glady Leonardo, Bianca Muñoz, Virginia Di Malanta, Antonia Roque, Pau Dizon, Sister Adela Arabia, Sofia Angelo de los Angeles, Larry Malig, Glena Marie Castro. At para pu karing organisasyun da ring Children of Mary Immaculate, ampo ring kekatamung katekista. Para pu king minyindi tamu king korona ning Adviento, i Mang Elena Castro at ding kayang familia. At para kekatamu ngan, na manaya king Ginu, na sana bendisyunan na ning Dios ing matyaga tamung pamanaya kaya, tahimik tamung ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, mibibie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Damdam ko ing kulisak ning siwala. I Kristo malapit neng datang na. Lumaut kayu king marok a dasan. Salubungan ye Kristo kekatamung sala. Damdam ko ing masusing obra. Ikisin ko ikang kapatad. Kristo Jesus, tagya keng kayatu. Sobrang kayapan, kekang e dinaya. datang ya busal ning ligaya. Akit ya, ani ing yatu. Dapot ya namang dalasan tamu, potang datang ya, karing bigla ning banua. Damdam ko ing kulisak ning siwala, i Kristo malapit neng datang ala. Kumaut kayu king maragul a sala, salubungan ye Kristo kekatamung sala. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya neng Juan a talapaminyag anyang dinatang ne. Uli na niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, masikan pu sana makiabe tang magkanta karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Makanini pu ing pamamie tang kapayapan ngening bengi. Malugud yung sabian ding lagyu da ri apu yu ampo ingkung yu kareng kasiping yu. Sige pu, pakilala yu lagyu, ha? Ri apu yu ampo ingkung yu. Kung nung Cordapia ing lagyu, sabian yu, "I apu ku, i Cordapia," nga yu. Sige pu. Dinan da ko pung 3 minutes. Sige, pakilala. Isabel, Pedro. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku karapat, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, pagdala na kata sanang bie alang angga. Amen. hoy, hoy, makikinabang na kayu. Nung kayu makikinabang. Ayan mu dito. Awa, sige, sige. Thank you. Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige, sige, sige. Sana kining arap, Rolly. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, dakal a dakal pu salamat king matyaga yung pamanaya. Mipanyadsad tamu pu, atin pa pung walung bengi kanyan. At pati keng misangganing aldo, pakisabi pu, mipanyadsad tamu pu. So, mumunan dili, dakal a salamat pu kareng minindi king kekatamung korona ning Adviento, i Mang Elena Castro, at ding kayang familia. At pasalamat ku pu karing midaun lamak keni, sabun pandilu. Bukas pu, ding lamak idaun tamu, maski nanung de lata. Puera abril lata. De latang ating laman, okay? Kaybat, ing schedule tamu pu keng Domingo, bukas pu Sabado ne, Domingo, maliban keng misang alas 4:30 ning ganing aldo, atin ta pa pung misang alas 9, kaybat itang binyag, and then itang misang bengi namu, 7:30 ning bengi. Ken pung Pasku, ing schedule tamu pu, Kapaskuan, December 25, ing mumunang misa, 7 o'clock ning abak. Pakisabi pu karing anak, bayu la mamaniklod, simba la pa mung alas 7. Kaybat na pu nita ing Fiesta Committee 2022, mamie ya pung regalu para karing ngang anak. And then, anting ordinaryung Domingo, ating binyag 11 o'clock, ampong misa 5:30 ning gatpanapun. Keni pung palub keng kekatamung balamu parlor ning kekatamung kumbintu. Talaga mi la pu retang luklukan simento karin. Itang mumunang luklukan simento para karing ngang bisang mamie regalu. Detang ngang sobra yu bale, detang e yu na gagamitan, detang ugse yu na, pwede da pang gamitan ding aliwa, pakibaldug yu la mu pu karin. Detang regalung isipan yung agamit da pa ring kapara tamung tau, ibaldug yu pu karin. And then, deta pung mialiwang taung atin lang buri karetang binie yu, basta't kuanan da na la mu pu. Okay? Reng minunang mewala karin, deng bag. Malati, sobrang bag, saguli mewala la pu. So, makanyan pu. Simple mu pu. So, potang atin tamung gamit na sobra-sobra bale, e ta naman gagamitan, pakibie yu pu kareng mas mangailangan tamung kapatad. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Maus tamu king malugud tamung Indu, itamu ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngeni angga bukas bayu tamu simba. Maging mapagpasensya kayu king metung at metung. Be lovingly patient with one another. Amen? Amen. Lalu na pu aku, kailangan ke ita. Okay. Atin pamangan, atsing Jessica? Ala? Atin. So, retang knights, lalung-lalu na pung maidens, e ko mumuling e mengan. Deni pung maidens ampong knights, mangabungsul la. E la ta mamangan, istu mag-serve la. So, mangan kayu pa mu, bayu ko muli, okay? At detang nung atin sumobra, kumbiradu ko pu itamu ngan. Makametung kayu subu keni pu king gazebo. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Simbang bengi, simbang bengi, tara pasisimba tana, ing kampana malingongo, titiktik la king sayaran, tsuking angin maringanan, sabul-sabul king dalan. Makislap-kislap ing kulera king dating na, karul malagung